navegando por el río Amazonas. Están pescando. Hoy voy para ese don, que me van a llevar a mi foto. Me van a llevar al extranjero. Ya. Puedes con todo. Puedes con todo, adelante. Ya. Muy bien, Ada. Ya. Sí, muchas gracias, cielo. Se les conoce como pandillo. Pan del árbol. Pandizo. Sí, se ha caído. Se ha caído, sí. No puede entrar los botes. Está acostumbrándose para liberarlo. Ellos si quieren quedarse, quedan acá a vivir definitivamente en el área. Lo que ellas quieran, ¿no? Sí, si no, ellos pueden escoger el destino de alejarse de más a fondo a la selva. Y los detecta bien. Sí, lo detecta bien y cómo rompe con las garras de la... Cuando sabe que hay, Sí, ahí lo introduce el hocico y con las garras va abriendo, va abriendo. sí. Es un animal poco conocido, ¿verdad? Sí, exacto. Y estos que están sueltos, Sí, sin problema, ¿no? sin problema. Todos están monitoreados por los veterinarios. Hay veterinarios que vienen a ver. Sí, claro. Son sociables, ¿no? Sí, son sociables. Ahí, Ah, ¿Joselito le llamas? sí, se llama Joselito. Joselito. ¿Grupos de qué países son los que más vienen? De diferentes lugares. ¿Sí? Sí, de Italia, vienen españoles. ¿Españoles soy yo? Sí, ¿Chinos vienen también? sí, ¿Lo mejor de dónde son? Los españoles que hablan español, ¿no? sí, lo que podemos comprender. Nosotros lo entendemos. Pincha las... Sí, pincha la tierra para... No, me refiero a las... las garras, sí. No, pincha. esto. No, esos son un pelaje, es decir, Pelaje. un pelaje es áspero. Mira, Sí, es un pelaje doble, grueso, por eso es que parece que pincha, no pincha. sí, sí. No se escapa, No, porque sabe que está aquí... sí, en el área hay bastante... ¿Y no tiene una hembra o No esto es- tiene, todavía está cachorrito. ¿Tú tienes pareja? Sí, tengo con mi pareja, trabajamos acá. ¿Aquí? Sí. No me digas. Sí. Sí, trabajamos con la pareja. ¿Cuántos años llevas aquí trabajando? No mucho tiempo, son 6 meses. ¿Solo? Sí. ¿En dónde? ¿En Lima? No, en Pisco. Ah, en Pisco. Sí. ¿No te dan bien? Los animales no te dan miedo. No. Oye, ¿las serpientes? Sí, hay serpientes, pero no casi en el lugar, porque el lugar es limpio, por eso casi no se meten acá. Lo que están, las serpientes son detrás de la selva. Ah, sí. Sí, ahí tenemos los cascabeles. ¿Del cascabel? Sí, ¿Y víboras también? sí, de toda especie también. Perigones, cascabeles,
loro machaco. Mm. Sí, Hay mucha diversidad sí, mucha diversidad. de serpientes, ¿verdad? Grandes, pequeñas. Exacto. Creo que por aquí hay una anaconda. Sí, tenemos en el lugar donde van ahí, Sí, ahí tenemos una anaconda, también tenemos sí. la chara prehistórica, tenemos también los perezosos. Ah, sí, hombre. Sí. Ya, estos Se- son los la árboles. gente se queda aquí a dormir, Sí, nosotros nos quedamos todo el mes acá. pero la gente que viene. Si la gente viene todos los días, los dueños vienen todos los días, Ajá. pero se regresan todos los días también. Ah, a su casa. Sí, a su casa. Nosotros pernotamos aquí los 30 días y luego 4 días de descanso y luego estamos ingresando a 15 días. Ahí tenemos el pan del árbol, por ejemplo, que sirve para comer nosotros, animales. Ah, esta cosa, Es un fruto muy saludable. Un poquito más grande que esos también se hacen cuando son nuevos. Yo. Sí. Hay más monos, señor Ramón. ¿Dónde, Allá tenemos más monos. La misma especie estos. Sí. ¿Les tenéis nombres? Ya, quieto. Ella es la amorosa. La morosa es esta. Sí, esta de acá. Acá hay 3 más, ¿Eh? Y allá están las más grandes. más grandes. Espera, a ver. Ya, todos a mí me conocen como una familia. Sí. Se han acostumbrado a vivir con nosotros. Es un poco, está un poco un reto de congeniarnos o vivir con los animalitos. Claro. Sí, los animalitos son... Ya saben hay que distinguir. hay que tratarlo con cariño. Si los tratas así rústicamente, también se ponen rústicos. Claro. Sí, se ponen agresivos. Sí, sí. Esta es ella era como él, como Joselito, Sí. bien tranquilita. Ya ¿Este mono va a crecer mucho o poco? sí, va a crecer como las que están allá, de ese tamaño, ¿no? Sí. Todavía falta que crezca. Está con 8 meses. 8 meses. Sí. ¿Cuánto puede vivir estos monos? De Quieto. 14 a 15 años. 14 o 15 años, o Sí. sea que le queda todavía... Sí, le queda mucho por crecer y Sí. mucho que por vivir. ¿Cogen enfermedades de vez en cuando? No, No, ellos casi no tienen enfermedad. no. Porque a veces les da alguna infección. ¿Sí? Eso, a eso me refiero. Claro, cuando les dan de comer cosas que no deben comer, por ejemplo, a ellos les damos todo lo que es fruta. Picamos las frutas. ¡Ey! Ch, ¡Quieto! A mí no me toque. Ya. Sujétalo, tú sujétalo. Tenemos otro de acá. Ah, aquellos son más grandes, tú. Este se llama gualpuro. También son pequeños, también tiene como ellos. Sí. Tiene 7 meses. Y esos sí ya tienen años. Y hay uno de ellos que está embarazada. ¿Ah, sí? Sí. Entonces, ¿cuáles son machos y cómo son hembras? Esto. Las hembras son, por ejemplo, el que está en el centro. En el centro es Sí, hembra. él es el macho. Y las dos del costado son las hembras. No pasa nada por acercarse, ¿no? No. Tiene una herida ahí en la pierna. Sí, se está curando. A veces cuando saltan se lastiman. Sí. Cuando se pelean también. ¿Se pelean también? Sí, a veces se pelean. ¿Se llevan peor que los hombres o...? No tanto. Los hombres es extremo ya, ¿verdad? Ya, sí, claro. ¿Comen de todo? Sí, comen de todo. Todo lo que es fruta y Quieto. verdura les estamos dando. Como papaya, plátanos. Sí, que se suben al árbol y lo rompen, ¿no? Así. Sí, no, ellos suben, sí, rompen las ramas. En la tarde se suben ahí al árbol más grande, ahí se duermen. ¿Se duermen arriba? Sí, arriba. Colgados, se sujetan con el rabo y todo. Claro, sí, se sujetan. A partir de los 5 ya suben a comer insectos en los ojos, Mm. en los árboles. Así que todos tienen nombre, ¿verdad? Sí. Por un momento sí se ponen cuando se van apareando, Sí, ¿verdad? sí, se ponen celosos. Muy nerviosos. Cuando está apareando la hembra, Sí.
Cuando está en celo, quieres decir. Los machos se ponen celosos. Celos. Es decir, que cuando la hembra se pone en celo, los machos se ponen celosos. Sí, Esa es la palabra. sí, exacto. Sí, sí. ¿Cuánto dura el periodo de embarazo de un... 9 meses. ¿También? Sí, como de un humano. Sí. Cuando ya están preñados, ¿no tienen relaciones? ¿O sí? Sí, Siguen teniendo sí, igual. siguen teniendo relación. ¿Sí? Sí, por la mañana, mediodía y en la tarde. Ujú. Total, aquí, ¿cuántos tienes? Estos son los monos fraile, ¿no? Sí, los monos frailes, los monos ardillas. Cuando el sol es así, cuando caluroso el tiempo, que ellos se tiran al pasto. Se ponen ahí al sol, ¿verdad? Sí. Todo el mundo raspa la barriga. Sí, ¿no? Ahí te va, ¿eh? Ahí te va. Vaya naturaleza, ¿verdad? Sí. Está precioso. ¿Cuántos años puede tener ese árbol? Tiene de 90 a 100 años, Sí. aproximado. Sí, nunca se sabe, ¿verdad?